chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 3 de The Boy Next World. Saben que el episodio pasado me dejó con muchas teorías, más que respuestas, como alguien me dijo por ahí. Luego, además de eso, leí un par de teorías más de parte de ustedes. Hay dos que me llamaron la atención bastante. Una de ellas es una posibilidad que sí había pensado y luego descarté, así que es la que menos considero probable. Por ahí alguien me dijo que quizás Circe estaba inventando todo esto para acercarse a Pooh, ya que pues anteriormente no había tenido el valor para hacerlo. Y como les dije, esa idea sí se me cruzó por la cabeza, pero luego recordé que había una escena en la que él estaba solo cuestionándose a sí mismo si cuál era la realidad. Creo que hizo esa pregunta. La cosa es que estando solo obviamente no va a actuar o no tendría por qué actuar, entonces creo que esa es la teoría un poco menos probable. Y luego hay otra que me dijeron en Patreon, mi querido Víctor, si no me equivoco, o Daniel. Ay, no, esperen, voy a revisar. No quiero confundirlos. Sí, mi querido Daniel. Pues él me decía que quizá en realidad todo está pasando en la cabeza de Sir, y eso sí ya lo veo más probable porque pues sabemos que hay un accidente en el que se golpeó la cabeza de por medio. Claro que ahí sí me surgirían las dudas de cómo Sir sabría lo del tatuaje, por ejemplo. Pero creo que en ese caso sí hay más probabilidades, ya que toda esa información que sabe y que por un momento te hacen creer realmente que viene de otro universo podría tener otra explicación, o sea, es mucho más probable, porque pues ahora sabemos que Sir ha estado al pendiente de Pooh durante todo este tiempo, entonces quizá lo estuvo acosando, o sea, stalkeando, siguiéndolo a todas partes. Sería bastante creepy el saber que lo siguió hasta su habitación y espió la clave o algo así. Y luego el hecho de que sepa que tiene el tatuaje en el cuerpo, que no me acuerdo ahorita dónde exactamente lo dijo, pero era una zona bastante privada, así que no sé. Pero, o sea, sí me imagino que podría tener otras respuestas, bastante rebuscadas probablemente, pero sí hay una probabilidad de que tenga otra explicación. Así que a partir de ahora pues esa teoría también tiene bastante peso para mí. Así que nada, chicos, vamos a empezar de una vez para que después de ver este tercer episodio saquemos más conclusiones y no hacer teorías antes de tiempo, ¿vale? Así que sin nada más que decir, comencemos con el video. Y según la teoría de Daniel, pues obviamente él recuerda las cosas como le gustaría que hubieran pasado. Entonces en ese aspecto me dijo que se parecía un poco a 4 Minutes y lo que habíamos visto con la perspectiva de cada uno teniendo los recuerdos acerca de lo que pasó. Aunque ahí quedaría pendiente también el tema del amigo que parece saber cosas. Ay, nos quedamos en esta escena en la que Pooh se daba cuenta que ya lo habíamos perdido. Pooh เป็นไรหรือเปล่าบาดเจ็บตรงไหนไหมไม่Pooh ไม่เป็นไรอ่ะแล้วพี่เซอร์จับตรงไหนเนี่ยไม่เป็นไรแน่นะPoohว่าพี่เซอร์ต้องหาที่น่าเป็นห่วงกับPoohอ่ะPoohไม่เป็นไรจริงๆไปครับไปหาที่นั่งพักให้หายกังวลกัน Uy, creo que Sir se asustó mucho más que Pooh. Se quedó con el sueño เครี fruncido. ยดมากระวังไม่หล่อนะช่างมันสิเครียดมาก Cuidado que así no te verás tan guapo. Ay, mijo. Mijo, no le mientas. Si está molesto, se ve ระวังไม่ guapísimo. หล่อนะช่างมันสิPoohโอเคจริงๆนะนี่ถ้าบรรดาแฟนคลับมิสเซอร์มาได้ยินนะPoohโดนเชือดคอตายแน่ขานี้ทำให้พี่เซอร์เครียดอ่ะพี่ไม่ได้สนใจPoohพี่สนใจแค่Poohคนเดียว
Respuesta 10 de 10. Oh my god. Así es como conquistas a tu chiquistriquis. Claro que sí. กูไม่เป็นไร ¿Confirmas? จริงไม่ชินเลยอ่ะ Está tan feliz. ก็กูไม่ได้มีคนมาห่วงแบบนี้นานแล้วอ่ะ Se hizo canon él. Nunca nadie se había preocupado tanto por mí. ตั้งแต่พ่อผู้เสียไปนะ แม่ผู้ก็ย้ายไปอยู่ออสเตรเลีย แต่ไม่ได้แปลว่าแม่ผู้ไม่ห่วงผู้นะ แต่แม่ผู้อะรักพ่อผู้มาก จนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่แบบมีความทรงจำของพ่อได้อะ Oh, o sea que vive solo เราก็เลย acá. ทำได้แค่โทรหากัน ส่วนผู้ก็เลือกที่จะอยู่ในที่ที่มีความทรงจำพ่อ พี่รู้ พี่ก็ต้องรู้สิ ก็พี่เป็นแฟนกับผู้กันในอีกโลกหนึงนี่เฮ้ยผู้เป็นอะไร เจ็บตรงไหนหรือเปล่า พี่เซอร์ผู้นึกออกแล้วว่าวันนี้ผู้มาหาพี่เซอร์ทำไมอ่ะ Ah, para decirle que quiere que lo va a ayudar. ผู้จะบอกว่า ผู้จะหาทางส่งพี่เซอร์กลับโลกเดิม Y él en modo no. พี่เซอร์จะได้ไปอยู่กับ Quiero ผู้กันคนเดิ quedarme มไง aquí. La cara de preocupación de decir. Oh my god. Ahora, ¿con qué soñó? ¿Qué? Una aquí intentando entrar en el mood de preocupación y me lo ponen sin camisa. O sea, ¿por qué? ¿Para qué? Así no se puede. Esas pantallas están así desde... Esperen. Esta es la habitación que vimos en el otro universo, en el universo 2. Y les iba a decir que las pantallas siguen así. Entonces, esa escena en la que tuvimos a Sir y Pooh era el apartamento de Sir, ¿verdad? ¿Y qué se supone que hace? ¿Invierte en algo? ¿La bolsa de valores? ¿Cripto? ¿Qué pedo? Porque esos son gráficos de inversión, si no me equivoco. Pero pues no estoy segura. Ah, y ese es el anuario, ¿verdad? Probablemente lo tiene porque pues ahí se conocieron en la secundaria. Pero además de eso también debe haber otra cosa, quizá aún más importante. Si no olvides lo que acordamos. ¿Qué acordaron? A ver, si bien puede que no se trate de dos universos, digamos que sí lo son porque así Sir lo cree. Por alguna razón no quiere volver. Y ya saben la teoría que tengo acerca de que algo le pasó al Pooh 2. Ya saben que adelantamos la intro aunque la rola esté buenísima. Pero no se preocupen, que yo me la pongo cuando me pongo a barrer y así. Les juro. Es que además tiene una melodía así toda sensualona que me da ganas de agarrar la escoba y bailar pole dance, aunque no se puede. Pero me entienden, me pongo en ese mood de tableera. El punto de partida del doble. ¡Ah! Veremos cómo empezó todo o algo. Bueno, eso es lo que me da a entender el título. ¿Es otra canción de ambos?
ไปพี่เซอร์ Así se le วันนี้ nota พวกเรารีเสิร์ช bastante มาแล้ว preocupado. รับรองว่าเด็ด Y supongo que la pesadilla que tuvo fue acerca de eso también, ¿verdad? Acerca de la razón por la que no quiere regresar, suponiendo que realmente no quiere regresar, solo que no sabe cómo decírselo a Pooh. Por eso justo tuvo la pesadilla después de que Sir le dijo que lo va a ayudar a volver. Digo, después de que Pooh le dijo que lo va a ayudar a volver. Ah, fueron con un chamán o algo así. ข้าเห็นอะไรครับแม่หมอ Hechicera. เองมันดวงกินหน้าเลยพิ ¿Eh? ฆาตสตรีผู้หญิงที่ไหนที่อยู่กับเองก็เสร็จเองหมดวิญญาณหญิงแก่แม่ไม้กำลังโอบอวดมันกำลังตามติดเองกำลังอาฆาตเอง What the อยาก fuck? เอาเองไปอยู่ด้วยโอ้ย Señorita, มาก señora, ซะเหลือเกิน soy gay. มันมีวิธีเดียวเท่านั้นอยู่กินกับแม่สักเดือน Ve. รับ Se lo ligaba ella misma, ¿qué le pasa? ¡Ey, a la fila, a la fila! แม่จะได้พวกมันไปหมดเลย ¿Qué le pasa? กลับมาหาแม่ก่อนดิ Sí sería. มึงมันทรยศแผ่นดิน ¿Eh? Ahora, hasta ya lo hicieron traidor a la patria. มึงเป็นข้าเพื่อนร่วมชาติมึงขายชาติขายแผ่นดินไอ้เนรคุณ No puede ser. Oh my god. ปล่อยกูนะครับปล่อยกู Ay, no. ¿Qué le hacían a mi hombre? No puede ser. Y él no decía ni pío, ¿eh? Todo por amor. ครูขอโทษนะ Todo por no llevarle la contraria a sus chiquistriquis. ครูค้นหามาแล้วจริงๆนะว่าทุกที่อ่ะศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เชื่อได้ด้วยอ่ะ Sí, se notaba. จริงๆนะ Ajá. พี่รายการเป็นคนขายชาติ Literal. จนต้องโดนแบบนี้เลยเหรอทุกคนเขาบอกว่าเชื่อได้นี่แล้วทุกคนคิดว่าเนี่ยใครก็คนในเน็ตอะ Ay, güey. Tú ya pareces mi madre. Te crees todo lo que ves en internet. โอ้ยไอ้ผู้เลยผู้ไม่น่าเชื่อคนในเน็ตเลยอะแล้วยังแม่หมอนั่นอะเดือนที่แล้วเราสับจองสร้อยประคำไว้แต่เขาบอกว่า Ay, es cierto que él también es supersticioso, por eso cree en estas cosas, Dios mío. แต่เขาบอกว่ามูแล้วชีวิตจะดีขึ้นไงถ้าแม่รู้นะว่าเอาเงินค่าขนมไปซื้อสร้อยประคำอะโดนตีอีกแน่เลยอะ Yo también lo haría. กินน้ำก่อนสิ Oh. Au. Tú me quieres demasiado violentamente. ไม่เป็นไรแล้วพี่เซอร์เจ็บมากไหมอะพูดเลยว่าพี่เซอร์จะโดนไม้พรมน้ำมันฟาดจน Imaginen si le volvió a abrir la herida. ไม่เท่าไหร่หรอกพูดขอโทษจริงๆอะ Aunque quizás sí recupere los แค่ recuerdos, พี่ได้ ¿verdad? ใช้เวลากับครู ¿Se imaginan de tanto golpe? แค่พี่ได้ใช้เวลากับครูแค่นั้นก็พอแล้วไม่เป็นไรพี่เซอร์ครั้งเนี้ยผู้พลาดแต่ครั้งหน้าผู้ไม่พลาดแน่ Como que próxima vez. อ้าว
เรือน้ำพี่เซอร์อะพอดีร้านไม่เหลือแค่น้ำเย็นแค่ขวดเดียวอะเขาบอกว่ายังไม่ได้แช่นะงั้นพี่เซอร์กินนี่สินะพูล่ะก็พูกินไปแล้วก็นี่ไงกินด้วยกันนะ Mejor. Esta escena representa totalmente la relación entre esos dos. Ambos siempre cuidando del otro. ตกลงเซอร์เขากับเด็กสินสาจริงปะหนูไม่ยอมนะคะพี่วิมพี่เซอร์ควรอยู่หล่อๆเท่ๆคนเดียวสิคะบอกพวกคุณเดี๋ยวนี้นะหนูได้ข่าวว่าเขาเดินจับมือกันข้ามถนนด้วยค่ะแถมเป็นผู้ชายด้วยอ่ะไม่ยอมอ่ะกูก็ไม่ยอมหนูไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ¿Y quién te pidió autorización o qué pedo? ถ้าพ่ออย่างมึงไม่รู้แล้วใครจะรู้วะกูไม่ได้เป็นพ่อแล้วหน่อยมึงไม่ต้องมาแช่งเลยนะทุกวันนี้ที่กูต้องดูแลมันเนี่ยเพราะว่ากูรับปากพ่อแท้ๆของมันไม่ต่างหากเว้ย Ah, por eso. Sí es como su apoderado, se podría decir, ¿verdad? บอกพวกกูมาเดี๋ยวนี้นะว่าไอ้เซอร์มันคบกับเด็กปีสองจริงปะเป็นมึงว่าไม่ได้ทางจีบใครไง กูไม่รู้แล้วมึงก็ปล่อยหน้ากูได้แล้ว กูไม่ปล่อยแต่ลุงก็ไปสืบมาดิ มึงก็ไม่เสือกเองดิ ใครจะไปกล้าวะมึงดูสายตาไอ้เซอร์ดิแค่มันมองมาที่กูนะก็ตัวสั่นไปหมดละ Bueno, mija, así jamás lo ibas a tener, ok. Entonces, ¿de qué te quejas? มึงกลัวสายตามันนะก็อย่าหวังว่าจะเป็นเมียมันเลย ¿Verdad? มันก็อย่าลืมไปเสิร์ฟมานะเว้ยพวกกูอยากรู้ Quería mantenerlo así de lejitos, pero solterito, para que sigan con el sueño, ¿verdad? ไม่รู้ว่ามีทางเขาบอกใครไว้เซอร์ Hace 2 años. นี่ไอเซอร์ทำไมมึงยังไม่มีแฟนสักทีวะนะมีคนฝากกูมาถามเป็นไงวะมึงก็อย่าไป Por ยุ่งกับ fin มันเลย vemos un poco más del Ciruno. กูไม่ต้องการความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้นนะพวกมึงก็น่าจะรู้จักที่บ้านกูดีกูรู้แต่ว่ามัน Yo no la sé, si me cuentan. สมพันธ์ปะวะไอ้เหี้ยโลมพวกเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ใช่มนุษย์ ¿Eh? กูคือหุ่นยนต์ ¿What? หุ่นยนต์ที่ต้องทำตามคำสั่ง Ah, ok. Me lo estaba... Güey, ya me lo estaba tomando literal, o sea. Porque, pues, con tanta teoría que tenemos... ไอ้เก็บกดเว้ย Está reprimido, se tiene la oportunidad de เอ๊ะ intentarlo. ถ้ามันได้ลองสักทีนึงกูเชื่อกูดิไอ้นู้ Ok. เพราะว่า Por eso era así de triste su vida. Estaba como atado a seguir órdenes, viviendo como un robotcito, como él dice. น้องเป็นเพื่อนผู้กันใช่ไหมพอดีว่าพี่เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าของผู้กันอ่ะมีเรื่องอยากจะคุยกับผู้กัน แต่ว่าพี่ไม่มีเบอร์ติดต่อเรามีเบอร์ติดต่อผู้กันไหมพี่ขอหน่อยดิ ¿Es Jim, verdad? วันนี้เมฆเดียนะครับ Esperen, esperen, esperen. Es la primera interacción entre la pareja secundaria. ว่าพี่ไม่มีเบอร์ติดต่อเรามีเบอร์ติดต่อผู้กันไหมพี่ขอหน่อยดิวันนี้เมฆเดียนะครับ ¿Qué tenía que ver? Siempre dando información acerca del clima. เมฆแบบนี้วันนี้น่าจะฝนตกตกพรุ่งนี้ครับเฮ้ยน้องพยากรณ์อากาศได้ด้วยเหรอแล้ว Otra vez lanzando datos del หรือว่า futuro. ท้องฟ้าหรืออะไรอ่ะวันนี้เมฆสวยว่ะเหมือนสิงโตเลยเฮ้ยนั่นสิงโตแล้วก็มีหน้าผาด้วยแบบไลออนคิงปะฮาสิเพนยา Yo siempre creí que decía la cigüeña. Oh. Sí sonrió. พี่เล่นไหนของพี่วะเนี่ย Es que él es un factor importante. O sea,
si me quedo con la teoría de que todo esto está pasando, o sea, no es que todo esto está pasando en la cabeza de Sir, sino que los recuerdos que tiene solo están en la cabeza de Sir y son simplemente como desearía que hubiera sido todo. Él, o sea, el factor que representa a él queda como que un poco en el aire, porque es bastante extraño. O sea, no, definitivamente él tiene algo que ver y sabe cosas. ถ้าน้องไม่อยากให้เบอร์เพื่อนอ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ขอคนอื่นก็ได้ Es la tercera vez que lo demuestra. ¿Qué cosa es un tigre? ว่าไงนะไม่มีแผงคอก็ต้องเป็นเสือสิครับ Lo que vio en el... ah. ไม่มีแผงคอก็สิงโตตัวเมียมีลายพาดก่อน เชี่ยมีลายพาดก่อนจริงด้วยมึงวะ Yo creo que este es el verdadero chamán, ¿eh? Creo que él los puede ayudar. Si es que realmente quisiera, pero por alguna razón no quiere que Sir vuelva a su universo. น้องเป็นคนชวนพี่เล่นเองนะเปล่าครับ สิงโตตัวเมียก็ได้ครับ ผมไปนะ Ahora. โอ๊ยน้องเดี๋ยวดิ แล้วที่พี่ถามอ่ะยังคุยแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะ Ah, él es el Nong. เฮ้ยพูดทางนี้ เฮ้ยยังไม่รู้เรื่องเอาไว้กลับมาก่อนดิ ไปนะครับพี่สิงโตยาวจะเป็นห่วงเรื่องของคนอื่นล่ะ เฮ้ยพี่ชื่อวิมเว้ยมาจากวิมเบิลดันรู้จักปะเนี่ยไม่ใช่สิงโตซะหน่อย Chico León. Ahora se va a quedar con ese apodo, ¿verdad? ยาวจะเป็นห่วงเรื่องของคนอื่นล่ะ ¿Y cómo sabe eso también? เฮ้ยพี่ชื่อวิมเว้ยมาจากวิมเบิลดันรู้จักปะเนี่ยไม่ใช่สิงโตซะหน่อย Es como si lo conociera desde antes y la manera en que lo miró también en el episodio pasado. มาว่าอะไรของมันวะพี่มีเรื่องอะไรกับไอจินป่ะครับทำไมรอบตัวเราถึงมีคนบ้า Literal, él tendría un amigo viajero en el tiempo y el otro también. Bueno, uno en el tiempo y el otro en universos, o ambos en universos y tiempos. Bueno, cualquiera que sea la situación. Ven, son como los gráficos de trading. Ah, y con el hecho de que nos hayan confirmado que Wim es como el apoderado de Sir, por así decirlo, descartamos la idea de que le gusta, porque ahora tiene sentido el por qué se preocupa tanto por él. Ahora, ¿por qué o qué? Es que ไม่ตอบหรอ para él no sería su amigo, ¿verdad? Y por alguna razón o sea, no sé si lo odia, pero no le agrada. Siempre le contesta mal. Ahora, ¿ese es Pu? Oh. ¿Será? No lo sé, Rick. Muriéndose de ternura. ว่าผมมาถึงอะไรไม่ได้มีเรื่องอะไรสักหน่อย Sir es de las personas que se pondría celosa hasta de la puerta. Hasta de la cama sobre la que estás echado, mijo. ผู้ไอ้เซอร์มันไม่ได้ทำอะไรผู้ใช่ไหมมันไม่ได้ทำให้ผู้กลัวหรือว่าข่มขู่อะไรผู้ใช่ไหมพี่ได้ขอมันจับมือผู้ด้วยอ่ะมันได้กระชากแขนผู้ไหมอ่ะคือถ้ามันทำเรื่องแย่ๆกับผู้อ่ะพี่ขอโทษแทนมันด้วยนะพอมันออกจากโรงพยาบาลมันก็เป็นบ้าอะไรของมันไม่รู้อ่ะพี่บอกให้มันไปหาหมอนะมันก็ไม่ไปขนาดพ่อกับน้องชายมันพูดอ่ะมันยังไม่ฟังเลยเดี๋ยวพี่วิม Ah, es su hermano. พี่เซอร์ไม่ได้ทำอะไรผมเลย Esperen. Aparte, o sea, es el hermano y por eso su padre se lo encargó. ผู้ไม่ต้องเกรงใจพี่นะพี่รู้ว่าไอ้เซอร์มันเป็นยังไง ¿O se refería a otro ไอ้เซอ hermano? ร์ไม่ได้ทำอะไรให้ผมกลัวเลยจริงอ่ะ No, es el único, es el único. Debe ser su hermano entonces. แค่ยังชั่วคือไม่ใช่อะไรนะ พี่
พี่ขี้เกียจไปประกันตัวที่โรงพักอะกู้แต่ไอ้เซอร์มันไม่ได้พูดเรื่องบ้าๆอย่างเป็นแฟนกันในโลกคู่ขนานนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องนอนโรงพยาบาลต่ออ่ะกูคิดว่าบ้าใช่ไหมไม่นะผมไม่คิดว่าพี่เซอร์เป็นบ้านะอย่าบอกนะว่าแอบคบกันจริงๆไม่ใช่ Todavía ผมไม่ได้คบกับพี่เซอร์แน่นะ Bueno, en otro universo. แน่ผมไม่ได้คบกับพี่เซอร์จริงเอ๊ะหรือว่าพี่วิมหึงโอ้ยให้ฟ้าผ่าเหอะหรือไม่ก็หนุดให้พี่วิ่งไปให้รถชนตายตรงนู้นง่ายกว่าเลยโอ้ยแล้วพี่ไม่ทำอะไรผมคิดว่าพี่ต้องมาบวกกับผูกคอตัวเองด้วยวะเอ้าก็พี่วิมดูเป็นห่วงพี่เซอร์ไม่ได้ห่วงมันกลายเป็นหน้าที่ไปแล้วถ้ากูรู้จักกับไอ้เซอร์ตั้งแต่เด็กนะกูจะรู้เลยว่าไอ้เซอร์เนี่ยไม่ใช่เจ้าชายน้ำแข็งสุดหล่อหาเหวเลยนั่นหรอกตอนเด็กๆนะมันชอบทำเด็กหนูร้องไห้พี่ก็โดนรวบไปด้วยอ่ะพอโตมามันก็ห่างโกงสาวมันว่าเล่นเลยอ่ะพอมันไม่สนใจอาจารย์นะกูคิดว่าใครจะโดนด่าพี่ไงพี่นี่ไงคือพี่โดนด่าเนี่ยซึ่งหนีไม่ได้เพราะฉะนั้นสอบติดคณะเดียวกันกับมันเนี่ยแล้วไม่รู้ทำไมนะทุกคนถึงคิดว่าพี่เป็นคนเดียวที่คุยกับมันรู้เรื่องเนี่ยทุกอย่างเลยมันลงที่พี่หมดนี่ไง Oh. นี่ถ้าไม่ติดว่ารู้จักกับพ่อมันนะ No sabía todo eso. Si no fuera por su padre, la habría abandonado. พี่ทิ้งมันไปนานแล้ว Ok, no es el hermano entonces, porque por algo él pensó que estaba celoso. Entonces pensó que tenía interés en Sir. Y además dice su padre, no dice nuestro padre. Pero entonces Sir también tiene un hermano, porque dijo que no le hacía caso ni a su padre ni a su hermano. A menos que en tailandés haya dicho no le hace caso a su pi, que es refiriéndose a él mismo. Y por eso lo tradujeron como hermano. Ay, Dios mío, de por sí esto ya es difícil. Uno también tiene que pensar en los posibles errores de traducción que puede haber. โว้ยโอ้ยเหนื่อยเว้ยเลิกคบก็ไม่ได้ ¿Qué? เหนื่อยเว้ย Pero no puedo romper lazos con เลิก él. คบก็ไม่ได้ Pobrecito de Wim. โทษทีนะผู้คือเราไม่ได้คุยกันตั้งนานอะแต่พี่ดันมาโวยวายใส่ Se acaba de desahogar acerca de todo lo que ha estado aguantando durante todo este tiempo. พี่เสือไม่ได้แย่ขนาดนั้นสักหน่อยพี่วิมก็พูดเกินไป No lo sé, Rique. Ahora que lo dice y ahora que recuerdo cómo lo ha tratado todas las veces que he hablado con เกี่ยว él, กับพี่เสือใช่ไหม creo que es solo así de bueno con Pooh. งั้นดีเลยผู้พี่รู้นะว่าเราแค่ไม่คุยกันเลยได้จบม.ปลายอะแต่พี่ขอฝากพี่เสือด้วยนะ Te voy a entregar a Sir. ได้ยังดีฝากนะ ฝากเลย ไม่รับคืนนะ เฮ้ย พี่วิมเดี๋ยวอ๋อแล้วก็ Se lo encargaba como un objeto. Pero lo entiendo. O sea, ni siquiera era su real responsabilidad durante todo este tiempo y aún así lo hizo. Así que debe estar cansadísimo el pobre. จมูกเนี่ยพวกกันทำไมอ่ะโทษถามที่อยากเย็นให้พี่ชอบเป็นไงอุ้ยนรกเหรอไปนะ นี่เดี๋ยวกูรอดแล้วเว้ยกูรอดจากไอ้เตอร์แล้วเว้ย Ay, no. พี่เนี่ยมาถึงอะไรนะเราไม่ใช่แฟนกันสักหน่อยพี่วิมเขาแค่มาหาในงานฟิล์มกับช่วงสมัยมัธยมเท่านั้นแหละ Mano de obra gratis. Le podríamos llamar así. Y aunque no estén en una relación, pues ya te dijo que le gustas. Así que de que puede estar celoso, puede estar celoso. Él también tiene el angelito. Ah, no, es el vaso. Ah, con eso se van a comunicar. Por eso le dijo, nos vemos en el balcón. Mm.ก็สัญญาณจากดาวโลกเป็นอันตรายผู้
ยื่นหน้าออกมาพวกพูดไม่รู้ Este นี่ hombre ve todo peligroso con tal de cuidar a su pu. ว่าพี่เซอร์พูดอยู่หรือเปล่าแล้วพูดก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เซอร์ฟังอยู่หรือเปล่าไลน์ไหมไม่สนุกว่าแบบนี้แหละพูดจะได้ยินเสียงพี่เซอร์ได้ไง Y eso es un deleite. พรุ่งนี้พี่ไม่พูดไปช่วยงานที่กโมนะ ถ้าพูดไม่อยากไปพูดบอกพี่นะเดี๋ยวพี่บอกวันให้ Se lo diré tranquilamente con un puñetazo. Es capaz de decírselo. เนี่ยทุกคนถึงบอกว่าพี่เซอร์ดุ ¿Verdad? Cada vez puedo ver más ese lado suyo. O sea, con otros, claro. Como les dije, con su pu la cosa cambia completamente. พี่ดุไหมไม่พี่เซอร์ไม่เห็นดุเลย ทุกคนพูดไปเรื่อยพี่เซอร์ใจดีจะตาย Yo y pu así. Con los ojos cerrados iré tras ไม่ de... อยากทำให้ผู้กลัวไม่อยากทำให้ผู้หนีที่ แล้วอีกอย่าง เวลาที่พี่อยู่กับผู้ทำให้พี่ยิ้มได้ Mm. ผู้ทำให้พี่ยิ้มได้มานานแล้วนะแน่จริงเหรอผู้ขนาดเนี้ยเอาใจผู้หรือเปล่านะ อยากได้รางวัลอะไรล่ะ ¿Qué tipo de qué? ¿Recompensa? อยากได้รางวัลอะไรล่ะ Porque por hacerlo feliz. Ay, yo dije, ¿por qué se muteó de repente? Es como que simplemente nos dan a entender que la conversación continúa. Ay, qué bonito juego de luces, miren. Arriba amarillo y luego azul. ง่วงหรือยัง Creo que de hecho son colores que se usan en la intro. Bastante representativos de cada uno. Y le bostezaba. พี่อยากบอกผู้จัง No lo dudo. พี่เสือพูดอะไรเนี่ย Factos. Solo factos. แต่ตอนนี้พี่ก็คงทำได้แค่ ฝันดีนะครับ Mi bebé. เด็กน้อยของพี่ ไม่ใช่ของพี่สักหน่อย Güey, Sir, a mí no me digas esas cosas mientras yo estoy en un balcón, ¿ok? O sea, yo me puedo desmayar y me pierdes ahí mismo. O sea, me caigo hasta el primer piso. แล้วก็ Es peligroso. ฝันดีเหมือนกันนะครับพี่เซอร์ Les juro, ¿verdad? Es verdad. Dame la ทำ razón. ไงดีวะไอ้ผู้ Si no morimos de un ataque al corazón ahí, nos desmayamos y... Ese es nuestro último día con vida. Qué bonita toma. Preciosa toma. Bangkok. เนี่ยน่ะเหรอ น้องสินสาดในข่าวนั่น Ay, เหรอ no, ya fueron a molestarlo. น่ารักนะเนี่ย ถามอะไรหน่อยสิพี่เซิร์ไม่ใจร้ายกับน้องเหรอ ได้ข่าวว่าเดินจับมือกันข้ามถนน เป็นแฟนกันแล้วเหรอ Bueno, con tal que no lo intimiden. ทำได้ยังไงอ่ะของพี่ดูสิน้องรู้ไหมว่ามันหักอกคนต้องไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ ขนาดเด็กว่ายมันนะ
ยังไม่สนใจเลยอ่ะทำไงไม่สนใจอ่ะ ¿Y por qué están en el mismo lugar? ¿Qué es la librería? La biblioteca. หลังสิ พอเลยพวกมึงเนี่ย สอบยังกับน้องไม่จำเลยอ่ะมึงไปดีวะ แหมไอวิมคนที่เรียกน้องมาใช้งานฟรีแบบมึงเนี่ย No sabes usar de gratis a los estudiantes más jóvenes, así que no tienes derecho a eso. Entonces era verdad que también lo hizo en la secundaria. มีสิทธิ์พูดด้วยเหรอคะ Y lo mismo No hizo me ahora con acuerdo, tú. อุ๊ยขนมจ้ะพี่ให้แทนคำขอโทษแล้วกันนะ พี่ไปทำงานดีกว่า พี่ขอโทษแทนพวกนั้นไปด้วยนะพอดีว่าค่อนข้างจะตื่นเต้นนะ Y celosas. ดูหน้าไอ้โซนนี่จะฆ่าคน Lo bueno que no lo molestaron, solo lo acribillaron con preguntas. ดูหน้าไอ้โซนนี่จะฆ่าคน เห็นไหมล่ะ ทุกคนมันจะไม่ตื่นเต้นได้ไง พี่อยากให้ผมทำอะไรครับ อ๋อช่วยแยกเอกสารเป็นชุดๆให้พี่หน่อยนะ แล้วก็เย็บแม็กให้พี่หน่อยไม่เป็นไรพี่ช่วย Es que, güey, últimamente anda asesinando con la mirada, ¿eh? เฮ้ยเดี๋ยวพวกไอ้เซอร์มันไม่ ¿Por qué? ไอ้เซอร์มึงมานี่เลย กูกับมึงต้องคุยกัน ¿Por qué es alérgico a algo o qué? ¿Qué está มึงมานี่เลย pasando? เซอร์มึงมีอะไรกูจะไปช่วยผู้เฮียอะไรเมื่อกี้มึงทำอะไร ก็เมื่อกี้ที่มึงกินขนมไงนี่เมื่อปกติมึงไม่กินของที่ พี่คะ Ah, ¿solo por eso? Bueno, siempre hay una primera vez en la vida. หนูซื้อมาฝาก เห็นพี่ชายชอบกินกาแฟเจ้านี้ประจำนี่ค่ะ La cara. Lo voy a botar. ปกติมึงไม่กินของที่หนึ่งซื้อให้ ขนาดกูเป็นเพื่อนมึงนะกูกินขนมปังไปแค่คำเดียวมึงยังโยนทิ้งเลยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะไอเซอร์มึงยิงผมที่ผู้กันก้อนอ่ะ Ah, pero es que es su pu, güey. Es su pu. Puedes comparar. มึงไปหาหมอไหมไปเถอะไปหาหมอไหมกับกูไม่ใช่มึง No está enfermo, está enamorado. กูรู้จักกับมึงตั้งแต่อนุบาลนะเว้ย Pero aún así, nunca, al parecer nunca supo su interés en Pu, incluso con el Sir 1, así que... กูไม่พูดแล้วก็ได้เชี่ยช่างแม่งแต่เพื่อนกูไม่ได้บ้าจริงใช่ไหม กู Oh, รู้แล้วว่ามึงคิดยังไง Wim. กับน้องมันเนี่ยแต่กูยืนยันตรงนี้เลยนะว่ามึงไม่ได้เป็นอะไรกับน้องมันจริงๆเท่าที่กูรู้อ่ะมึงเคยคุยกับน้องมันแค่ครั้งเดียวเองแถมครั้งนั้นมึงก็ไอ้วิมกูไม่พูดแล้วก็ได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดวะ Dios mío, es capaz de asesinar a cualquier cosa, a cualquier persona que le diga lo contrario a lo que él cree cierto. มึงไปช่วยงานกูตรงนู้นเลย Uy. Esas miradas que se está lanzando en este último episodio, Sospecho cosas. Pero aún así, con los ojos cerrados iré tras de él.
¿Será que sí está fingiendo todo? Pero ¿y por qué? ¿Por qué cuando estaba solo? Es que no tendría sentido. No había nadie para quien fingir. Ah, esta es la escena del avance. Oh my god. Oh my god. Se está acercando peligrosamente. Lo está. ¡Lo está besando! Eso sí, eso. Contrólate, bebé. ¡Ah! ¡Cierto! Por eso se lo dijo. พี่ไม่จูบหรอกกูหลับอยู่ No quería aprovechar. Oh. ¿Sí me qué? พี่ Si no me das ไม่ permiso. มีสิทธิ์โดยที่กูไม่อนุญาตนี่ไงพูดถึงแล้ว O sea que le está dando el permiso. Ay, señor. Ay, señor. Ay, miren ese porte, esa elegancia. Sus labios. ¡Ay, no, qué bonitos! La toma, las posiciones y la situación me encantaron. Le está chupando el labio como si fuera un caramelo. พี่เซอร์พูดทำไงดีอะดีอะไรเหรอพูดถูกคนมีแฟนแล้วอะ Ay, mi vida, pero el novio eres tú. Pero en otro universo. พี่มีแฟนแล้ว Ah, bueno, ya les dije que entiendo el dilema. ไงก็ใช่แต่ไม่ใช่ผู้การคนนี้อะถึงชื่อผู้การเหมือนกันนิสัยเหมือนกันทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันจนพี่แยกไม่ออกอะมันก็คือผู้การอีกคนนึงอะแล้ว Este es capaz de reclamarle. Me está haciendo infiel conmigo mismo. แล้วอย่างนี้พูดผิดไหมอะ Pues sí y no. กูอย่าโทษตัวเองสิถ้าจะมีใครผิดก็คงจะเป็นแค่พี่คนเดียวมอร์นิ่งค่ะ No, esa escena me sigue derritiendo de dulzura. ยังหอมยังนุ่มเหมือนเดิมเลยไหนหน้ามันตรงไหนยังหอมยังนุ่มเหมือนเดิมเลยเอ้ยอยากสิมันเช้าแล้วนะ ¿Qué está pasando? นี่ว่าอะไรวะเนี่ย ¿Quién es ese Sir? ¿Sir 1? ¿Sir 2? ให้พี่อ้อ El Sir 2 antes de que ได้ viajara. เสมอเลยครับ
my god. Oh my god. Y qué bello se ve en blanco, por Dios. อยู่มาตั้งนานไม่มีผู้ที่ยังอยู่ได้แล้วจะให้ผู้เชื่อผู้ได้ยังไงตอนนี้มีแล้วไงมีขาดไม่ได้ Es el ciruno. จู่ๆก็รู้สึกว่ากินขนมตรงนี้แล้วอร่อยดื้อมากพี่ซิงเคยคิดไหมว่าถ้าวันนั้นอ่ะ Esperen. พี่ซิงไม่ตอบผู้หรือถ้ามีโลกที่เราไม่รู้จักกันมันจะเป็นยังไงโลกใบนั้นไม่มีผู้พี่ก็คงอยู่ไม่ได้นะผู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะพี่เซลต้องสัญญากับผู้นะว่าจะไม่ทิ้งกัน Auxilio, ¿qué cine es este? Ahora, estoy en un manicomio. ¿Qué pedo? ¿Qué está pasando? Uy, ese sí parece un manicomio. What the fuck? ผู้ไม่อยากเป็นดังแต่ผู้ก็ไม่ควรทำร้ายตัวเองแบบนี้นะผู้ลืมลงใช่ไหมผู้รู้ไงว่ามหาลัยที่เธอจะเอาลงมาให้ยังไงผู้ก็มองไม่ถูกแล้วดีแล้วใช่ไหมเซอร์ที่มาแล้วสอบผู้ตามไปเซอร์นะผู้สัญญาเลยผู้มองใหญ่เลยผู้เขินนะพี่เซอร์ห้ามทิ้งผู้นะไม่มีแบบนั้นไม่มีทาง What? ¿Eso es lo que soñó?พี่จะบอกความจริงกับผู้ได้ยังไงในเมื่อพี่ โตแหลมึงมันโตแหล ไม่ Cuando โต yo มันไม่ได้ que... ยังไงคิดว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง พอเราตีเราไม่เป็นไร Cuando yo que, por Dios, no me puedes dejar así la escena. ¡Ah! โตแบบนั้นไปได้ยังไงคิดว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง พอเราตีเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้ยังไงอะลินไอ้เฮียนี่จะทิ้งแฟนเก่าแล้วอ้างว่าเขากับลินนะจะไม่ให้เราโมโหได้ยังไงอะ เดี๋ยวก็กูขอโทษแล้วไง ตอนไหนก่อน ฟังกูดิถ้ากูไม่ทำงั้นเขาไม่ยอมเลิกกับกูไงแม่งตื้อกูจะเป็นจะตายห่าเนี่ยกูไม่มีทางเลือกเว้ยเข้าใจหน่อยดิ ทำก็ไม่มีทางเลือกสองทำก็ไม่มีทางเลือก กูไม่มีอ่ะนี่ช่วยกูหน่อยดิ ถ้าแฟนเก่ามึงนะ มาสาดน้ำกรดกับลินจะทำยังไงตอนมึงจะโกหกอะไร Chicos, me quedé en la anterior escena. Auxilio. ¡Auxilio! Mi mente está trabajando a 1000 por hora, pero... Ah, ไอ้นั้นอย่าเอาสมองไว้แค่ขั้นหู จะโกหกอะไรมึงคิดก่อน ครับพอแล้วครับขอโทษแล้วไง ไม่เป็นไรตีไม่เป็นไรเราคิดแล้วอย่าไปใจอ่อนกับมันสิ เราทุกคนก็รู้ด้วยนี่ว่าไอชี้อ่ะมันสั่งดานเสียมาแต่ไหนแต่ไรละ โอ้ย แล้วเราก็รู้ด้วยว่ายังไงตีก็ปกป้องเราได้ creo que al final estas dos iban a tener algo. ¿Eh? แบบนี้ทุกทีอ่ะ เราอยากดูเรื่องผู้มากกว่า ช่วงนี้พี่เซอร์ไปรับไปส่งผู้ตลอดเลยนะ มันยังไง ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรก็ได้ ก็แค่ทั้งรับทั้งส่ง จูงมือ ตามห่วงถึงสโม เราเชื่อผู้อยู่แล้ว Y eso que no vieron el beso. El tremendo beso que se dieron. ผู้ไม่อยากบอกเรา Solo ไม่ que เป็น ahora ไร él se siente แค่ culpable. ผู้มีความสุขก็พอแล้วเนอะ ถ้าเป็นมึงอ่ะกูก็จะอวยพรให้มึงมีความสุข แต่ถ้าเป็นไอ้เฮียเนี่ย แช่งให้มึงไปทุกชาติไปเข้าใจไหม เกินไป Y si va a llover, ¿verdad? Oh. Tal y como No, dijo ma. Jim. No, sí, Jim. ท่าทางจะไม่อยากยืมล่มแล้วมั้ง Dijo que se olvidó el paraguas.
si es que dijo eso, adivinen quién va a aparecer con un paraguas. มึงกูกลับก่อนนะฝากบอกจริงด้วย ทำดีๆนะ Oh, y él está emocionado. Cosita. ¿Le habrá escrito él? Sí, sí está con su paraguas, pero al parecer tiene algo que decirle y tengo miedo. ¿Qué está pasando? ¿Qué iba a decir? พี่เซอร์มีร่มแล้วพี่เซอร์มายืนตากฝนทำไมดูดิเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้ครับพี่เซอร์พูดว่าพูดมีเรื่องจะคุยกับพี่เซอร์ Sir también. Déjalo hablar, por favor. คือพูดรู้แล้วนะว่าจะทำยังไงกับเรื่องที่เราจูบกันดีอ่ะพูดคิดว่าพี่เซอร์ขาดพูดไม่ได้อ่ะพูดเลยจะเป็นตัวแทนให้จนกว่าพี่เซอร์จะกลับโลกนั้นอ่ะ Como que su suplente. แล้วถ้าผู้การคนนั้นกับผู้การคนนี้นิสัยเหมือนกันอ่ะพูดคิดว่าเขาไม่โกรธหรอกเขาไม่อยากเห็นพี่เซอร์เศร้าอ่ะ Oh. ตัวพูดเองถึงคงจะรู้จักพี่เซอร์อ่ะพูดก็ไม่ชอบเห็นพี่เซอร์เศร้านะเพราะฉะนั้นยิ้มเยอะๆนะครับพี่เซอร์ยิ้มแล้วหล่อที่สุดเลย No puede ser tan lindo. No, ahora no le va a decir lo que le iba a decir, ¿verdad? Voy a llorar. La carita de decir, ¿qué le iba a decir? เคปล่อยแต่ถ้าเราไม่ได้ไปอ่ะเราจะเสียทั้งคู่นะครับขอบคุณนะคู่ขอบคุณอะไรอะครับ ไม่ว่าเมื่อไหร่คู่ก็ช่วยพี่ไว้เสมอพี่ไม่เคยเห็นแก่ตัวไม่ว่าคู่คนไหนพี่ปล่อยไปไม่ได้จริง No. ทั้งที่ผมเพิ่งตัดสินใจจะส่งเขากลับไปตัดสินใจว่าจะเป็นแค่ตัวแทนแต่ทำไมพี่เซอร์ถึงตัวผมขนาดนี้ No, qué bonitos. Definitivamente algo le pasó al Pooh 2. ผมถึงไม่อยากให้ฝนหยุดตก No, qué bonita toma, chicos. ¿Qué le pasó al Pooh 2? ¿Qué le iba a decir y no le dijo? ครับ ลูกหมาของฉันเป็นยังไงบ้าง Ella es la madre de Sir. ช่วงนี้คุณรเมศทำตัวแปลกไปครับก็ผมทราบข่าวที่คุณรเมศหนีออกจาก Señor Rames ha actuado muy raro. ไม่ทำตัวแปลกไปครับก็ผมทราบข่าวที่คุณรเมศหนีออกจากโรงพยาบาล Escapó de los ก็ให้ผมคอยตามดูและพบว่าช่วงนี้คุณรเมศใช้เวลาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ha estado. ¿Su nombre? ก็ให้ผมคอยตามดู ¿Su nombre es Rames? และพบว่าช่วงนี้คุณรเมศใช้เวลาอยู่ที่ตรงนี้ครับ Entonces sí es la mamá de Sir. แต่ว่าไม่เคยเห็นเด็กคนนี้รอบตัวคุณรเมศมาก่อนคงต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ นานหรือยัง ไม่เกิน2 สัปดาห์ครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมรีบรายงาน O sea que ella es la causa de que mi Sir sea tan infeliz. ฉันไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของฉัน Oh my god. Bueno, claramente está loca. Desquiciada, desequilibrada mental. Ok, por fin nos estamos adentrando más hacia la familia de Sir. ¡Ah! Volvemos al día del robo del auto. เดี๋ยวไม่ไหนว่ามึงแน่ไงโอ้ยน่าจะดีวะทำเหี้ยอะไรกูตัดรถมึงเหรอวะ
A su madre. Y así es con... ¿Con qué le dio? Con el fierro ese que tenía. Claro, en el primer episodio vi que tenía un fierro. Oh my god, defendió el auto de su pu con gran valentía. Y se mantuvo en pie hasta que no pudo más. Oh. Sir. Ok, con esto confirmamos lo que teorizamos el episodio pasado, ¿verdad? กูกลับบ้านแล้วนะ ไปละ บ๊ายบายขับรถดีๆ Ahí es cuando él cruza. Pero él no se termina de ir, él se queda ahí. ¿Sí vieron? Oh, sí lo vio pasar entonces. O sea, sí supo que era él. Ok. เฮ้ย มีรอยนี้ด้วยเหรอวะเข้าเถอะ Claro, eso sí lo vi en el primer episodio. Supuse que ahí habían intentado forzar bueno, la ventana, porque creo que hay un método para abrir el carro así. พี่เซลว่า Pero pues no estoy segura, le preguntaremos a Kant, ¿verdad? Él tiene experiencia en esto. พี่เซลว่าพี่เซลในโลกเนี่ย Canción de este mundo lo he visto. จะชอบกูปะ Si supiera cómo defendió ese pinche auto. ชอบสิ Oh my god. น่ารักขนาดนี้พี่จะไม่ชอบได้ไง ถ้าพี่เซลมีอะไรอ่ะ พี่เซลโทรหาพูดได้เลยนะผมชอบคุยกับพี่เซลนะครับ Literalmente estaba ocupando el lugar de el del Pudo. Ay no. สวัสดีครับคุณรเมศคุณราตรีอยากพบคุณรเมศครับ Ay no. ฉันยังไม่เปลี่ยนเลย No has cambiado ni un poco. Ven, para él sigue siendo... O sea, para él es como si lo hubiera visto después de mucho tiempo. Y con ella tampoco tendría por qué fingir si es que realmente estuviera fingiendo. No creo. No, es que esa teoría no va. Ok. Ay, chicos. Pasaron tantas cosas. Principalmente ese conjunto de imágenes. Esa escena en la que no sé cuál de los Sears estaba como atrapado viendo todo lo que pasaba en el universo 2. Él tenía cara de sorprendido, así que yo deduzco que ese era el Sir 1, pero también puede que sea el Sir 2, o sea, el que esté sorprendido también puede ser por la manera en que está pasando todo como si estuviera en una película, o sea, todo lo que ya vivió, pero como en una película, o sea, obviamente eso también causa sorpresa, entonces no es algo muy seguro, pero creo que sí tendría más sentido que sea el Sir 2. Digo, el Sir 1. El Sir 1 viendo todo lo que pasó en el universo 2. Entonces está como que atrapado o algo así. Pero es que también luego en la misma escena, o sea, cuando termina esa escena, él regresa a su cuerpo. Pero sale la escena del Sir 2 levantándose después de la pesadilla. Y... A ver, espérense. Vamos a revisar de nuevo esa escena. O sea, imagínense que este es el Sir 2
también es como si estuviera viendo a otro Sir. O sea, es como, no sé, un lugar donde no hay tiempo ni espacio. También podría estar viendo su pasado o algo así. Imagínense que el Sir 2 del futuro sufrió un accidente y esto fue antes de que se meta al cuerpo del Sir 1 y empezó a ver todo esto como una rebobinación de toda su vida en ese universo y luego recién es cuando se da el cambio o algo así. No sé, es que tengo tantas teorías en la cabeza, chicos. Luego ese sitio que parecía un manicomio, güey, o sea, เป็นไง ¿qué pedo? ฉันไม่ทิ้งกัน Justo después de no nos abandonaremos. Lo que me hace es que cada vez estoy más segura de que algo le pasó al Q2. Todo este diálogo es del universo 2. แล้วห้ามทิ้งผู้นะนี่แบบนั้น Y literalmente también lo mencionó a lo último, que ni con el Pu1 ni con este puede dejarlo ir. Lo cual refuerza la teoría que les dije en el episodio pasado. Si realmente tuviera al Pu2, buscaría la manera de regresar a él, pero de nuevo este episodio me hace estar más segura de la teoría que teníamos la semana pasada. Y justo ahí se levanta, ¿verdad? Pero o sea, se levanta el Sir 2 y dice esto tan importante que me dejó tan intrigada. Dios mío, es que no me pueden dar una escena como esta y dejármela ahí. พี่จะบอกความจริงกับผู้ได้ยังไง No voy a contarte la verdad. ¿Ves? Algo le pasó. Ay, algo le pasó a su Pu. ตอแหล Cuando yo ว่า que... มันตอแหล Y si quizá incluso se siente culpable por alguna razón por lo que le pasó a su Pu. Quizá su familia fue la culpable de que algo le pasara en su universo. Por ese algo ya saben que me refiero a que lo mataran o algo así, porque es que es lo más probable, lo único que se me viene a la mente. Y... ya bueno, ya ahí lo dejamos, chicos, porque me van a surgir más y más ideas y aquí nos vamos a quedar como 2 horas y de por sí ya estoy bien tarde con este video, así que... A ver, amé el episodio, estoy amando demasiado la serie, más de lo que pensé, honestamente. Están pasando tantas cosas simultáneamente. En este episodio pudimos ver también un poco más del lado oscuro, por así decirlo, de Sir, el cómo es él con otras personas que no sean Pu. Nos confirmaron también la relación que tiene con... me confundo los nombres de Jim y Wim y digo Jim, pero es Wim. Ok, la relación que tiene Wim con él. Al parecer su padre se lo encargó, por lo cual vendría siendo como un hermano para él, pero sin ser realmente su hermano, es su amigo, solo que está como que a su cargo. Al menos hasta el episodio de hoy, que ya se lo tiró como pelota a Pu, pero como les digo, lo entiendo después de toda la vida haber tenido que soportarlo, porque ya vimos cómo es el hombre con otras personas que no sean Pu, entonces no lo culpo. Pero bueno, confirmamos eso, pero volviendo un poquito al tema anterior, algo que olvidé mencionar es que precisamente creo que hemos tenido a un Sir un poco más enojado o preocupado o malhumorado a partir de que Pu le propuso ayudarlo a volver a su universo. O sea, creo que eso tuvo bastante que ver. Como que empezamos con esa escena y luego a partir de ahí su humor cambió bastante. Lo cual tiene bastante sentido si sigo manejando la teoría que para mí es por ahora la que más tendría sentido, en la que su Pu murió en su universo y por eso está aquí de alguna manera tratando de recuperar lo que perdió, aunque no sea algo que le corresponde. Algo así dijo en la última escena también. Por algo dice: soy una persona egoísta. ไม่ว่าผู้คนไหน Sabe que de alguna manera está suplantando al
Sir 1, entonces sabe que está mal lo que está haciendo, pero simplemente no puede dejarlo ปล่อยไป ir ไม่ได้จริงๆ porque ya lo perdió una vez.ทั้งที่ผมต้องตัดสินใจจะส่งเขากลับไปตัดสินใจว่าจะเป็นแค่ตัวแทน Y eso es Pooh. ไม่พิเศษถึงตัวอุ่นขนาดนี้ A mi Pooh ya lo perdimos, ya. Entonces, tiene sentido que durante el episodio lo hayamos visto en un modo un poco más serio. O sea, incluso con Pooh, porque pues ya sabemos que con el resto del mundo es así siempre. Pero incluso con Pooh en las escenas que tuvieron. O sea, seguía siendo suave y delicado con él, pero podía sentir la diferencia. Lo cual me recuerda nuevamente la actuación de voz, por favor, cómo ha mejorado. Ahora, en este episodio también volvió a entrar en acción Jin con sus pinches predicciones que me dejan demasiado intrigada siempre. Se cumplió lo de que iba a llover, él dijo que iba a llover al día siguiente y terminamos con una escena con lluvia. Como les digo, siento que definitivamente él es un factor importante en toda la historia, entonces si nos quedamos con la teoría de que todo esto simplemente, todos los recuerdos del universo 2 son simplemente cosas que ve Sir en su cabeza debido al accidente, él quedaría, o sea, Jin quedaría un poco fuera de todo esto y no sé, quedaría un poco en el aire. Entonces por ahora me voy a quedar con la teoría que mantenía hasta el episodio pasado, la sigo manteniendo hasta ahora. Ahora, respecto al hecho de que en este episodio hayan finalmente mencionado a la familia de Sir, siento que es bastante importante y, como les digo, da pie a añadir cosas a la teoría que ya tengo, como el hecho de que quizá en el universo 2 la familia de Sir haya tenido algo que ver en lo que sea que le pasó a Pooh, porque pues ya vimos que la madre tiene cierta obsesión con Sir, o sea, lo cree un objeto de su propiedad o algo así, y luego en los adelantos vimos que Sir le dice algo como sigues igual o algo así, no sé si lo dijo exactamente con esas palabras, pero como que de ahí ya podemos deducir que el contexto de Sir es el mismo tanto en el universo 1 como en el universo 2, entonces eso no cambia. En un recuerdo en el que vimos finalmente al Sir 1, pues él mencionaba que vivía como un robot siguiendo órdenes, y me imagino, o sea, ahora que vimos a la madre, no me cabe dudas que es el tipo de madre que se adueña de la vida de su hijo por completo. Y bueno, creo que con eso ya finalizo el tema de las teorías. Otra escenita última que quiero resaltar es la escena del besito. Fue hermosa, como les dije, la situación, la toma, incluso la posición en la que estaban y la manera en que Sir estuvo a punto de hacerlo la primera vez, pero pues no lo hizo al final porque estaba dormido el muchacho, entonces no había consentimiento. Sabemos que aquí amamos a los chicos que respetan el consentimiento, y luego Pooh es quien se despierta y pues le da la autorización de que pase lo que tenía que pasar. Entonces fue demasiado hermoso, además de que el beso también de por sí fue bonito, porque esos dos se dan unos besos bien bonitos, o sea, ya lo hemos dicho, ya los hemos visto en este canal. Y bueno, por último también mencionar la evolución que estamos teniendo en el personaje de Pooh, o sea, en sus sentimientos. Sabemos que al principio tenía ese miedo de estar interponiéndose en una relación, y como les dije, entendía bastante bien sus razones. Incluso después del beso seguía sintiéndose mal por lo que había pasado, pero vimos que finalmente con esta escena pues ya está dispuesto a algo así como reemplazarlo. No me acuerdo bien el término que utilizó, pero pues prácticamente va a ocupar el lugar del Pooh 1. Me dio risa que finalmente llegó a la conclusión de que si el Pooh 1 es como él, pues no se va a sentir mal, porque lo que más quieren es que Sir sea feliz. Y me dio mucha ternura porque de verdad pienso que sería así, ¿sabe? Aunque quizá también se trate de él mismo tratando de convencerse de que puede tener algo con este Sir, pero les juro que no me cuesta imaginarme a
un Sir que realmente a un Pooh que realmente apruebe esto, porque pues ya lo conocemos y ya sabemos cuánto quiere a Sir y cuánto quiere que sea feliz. Entonces, como les digo, no me cuesta imaginármelo. Entonces pienso que puede ser una mezcla de ambas cosas. Y llegó a esa conclusión pensándolo. Literal me lo imagino dando vueltas en la cama, pensando y sobrepensando acerca de si puede o no permitirse sentir algo por este Sir. Y llegando finalmente a la conclusión a la que llegó, y se me hace muy tierno. Pero bueno. Ay, la escena en la que terminamos fue muy bonita, chicos, de verdad, bastante emocional, bastante intrigante también, porque necesito saber qué es lo que está pasando aquí. Cuéntenme ustedes también qué pensaron cuando vieron el episodio, sus teorías también, teorías, no spoilers, por favor, los que han leído el libro, sálganse de acá, no, mentira. Pueden comentar, pero pongan su alertita de spoiler, ¿ok? Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.